Receptura na gańś. Jedna srogo gańś, genau wyszpluchtano, wrażujymy do srogachnyj brytwanny, dociepujymy rajn nelki, cimt, pokropiymy cytrōnōm i tak narychtowano gańś zalewōmy glaskōm biołego wina, glaskōm czerwōnego wina, dodowōmy seta dżinu, seta kōniaku, trzi achtliki czystyj gorzoły, achtlik biołego rumu i musowo pōł glaski tekili. Warzy niy musimy parszczyć, skwarzić ani piec. Gańś mogymy wyciepnōńć, bo je niyprzidajno. Ale jednakowōż tōż ci dyć ta zołza. Zołza ci je tako szmektno, palcyska ino lizać. Aha, ta gańś przi napocznyńciu musi być zakatrupiono, zagorgolono, bo inakszyj ta gadzina wysłepałaby ci nōm ta cołko zołza. Ojgyn z Pniokōw.